Relasiona ho informasaun ne'ebé fó sai iha média sosiál katak Hospital Nasionál Guido Valadares hala'o atendimentu la di'ak, tanba pesoál saúde ne'ebé iha esperiénsia troka fali ho pesoál saúde ne'ebé la iha esperiénsia, ne'e sira rejeita informasaun ne'e la hatudu evidénsia no la loos. Diretór Servisu Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál Guido Valadares, Vidal de Jesus Lopes, ba jornalista sira Tersa ne'e dehan, kona-ba informasaun ne'ebé espalla iha Facebook ne'ebé hateten Hospital Nasionál troka pesoál saúde ne'ebé iha esperiénsia ho pesoál saúde foun ne'e la loos no la iha evidénsia. Nia dehan Hospital Nasionál sente estrañu ho situasaun ne'e, tanba profisionál saúde ne'ebé iha ona esperiénsia Hospital Nasionál sei uza nafatin. To'o ohin loron pesoál saúde ne'ebé hala'o kontratu termina ona iha tinan kotuk mak daudaun ne'e nafatin eziste, inklui ho rekrutamentu foun ne'ebé hamutuk 218. Iha fatin hanesan, Diretora Ezekutivu Hospital Nasionál Guido Valadares, Cecília Barros Mendonça, deklara, tuir informasaun ne'ebé fó sai iha média sosiál ne'e la loos. Publika iha média sosiál husi ID ida naran Señór Domingos Saldanha, dehan iha ospitál agora daudaun ema troka ona ema ne'ebé mak servisu 30 anos, ho ema sira ne'ebé mak foin tama mai, maibé Hospital Nasionál Guido Valadares, até à data detik ida agora daudaun ha'u ko'alia ho ita-boot sira seidauk troka ema. Tuir informasaun ne'e ne'ebé ha'u bele deklara iha ne'e dehan informasaun ne'e hoax ou la loos. Agora daudaun ami mós sei buka hela informasaun ida-ne'e. Iha ami-nia page HNGV nia rasik mós halo fó ona resposta iha ne'ebá, klaru iha ne'ebá. I iha oportunidade hakarak ko'alia tan informasaun ne'e la loos. To'o agora ami seidauk troka ema. Seidauk troka ema ida. Nune'e mós Komisáriu KFP Agapito da Conceição informa, to'o agora Hospital Nasionál seidauk troka médiku espesialista sira, no sira ne'ebé agora servisu hela hodi fó atendimentu ba pasiente. Esplika tiha ona, ami mós rona, dehan katak to'o agora sira la troka ba espesialidade sira hanesan doutora ka enfermeira sira nunka troka. Ne'e sira iha estrutura tuan ne'e sei iha nafatin. Sira ne'ebé doutór, sira ne'ebé mak ne'e iha nafatin. Jenice da Costa, STL News.